Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára zedún Rohingya báiyain ókkol asó, ar zedún refugee Malaysiar mazé asó, beggúnoré cúkuriya. Toi mahe Romzanul Al Mubarakor dinor mazé, macor mazé, aziya 6 tarík Marcor 2025or mazé uggúa meeting óiye, meeting ibá óilde, meeting ibá ya UNSDG meeting hoódde ibá fottí bosóre ebbar ebbar goré. Toi ibá óilde high political and high policy r uore report reduce goré de United Nation or mazé. Toi meeting ibár mazé on behalf refugee, on behalf añáre invite goijjíl. Toi ibár mazé añí zedún refugee r problem ókkol facing gorér eçé, refugee zedún mamala ókkol asé, inor uore añí highlight goijjí de asé, sofata, sofata highlight goijjí de eçé. Añárar refugee ókkolor zedún mamala ókkol, problem ókkol soler eçé. Dec ziyánor mazé añí hotá hoói, dec ziyánor mazé meeting uiththí, dec yíanor mazé uiththí. Ar ehón currently Bormar mazé ki soledde, añárar Rohingyar uore, baade oinno koumor uore. Toi ehón muddo military edde, Arakan Army añárar Rohingyare mari féledde, zulum goredde, endilla rape goredde maiyafuain ókkolore, ar gór bari zolai di félaiyé de. Inor uore yó highlight goijjí, ar óilde ki hoódde, ziín eçé añárar uore naforoti soler, naforoti gorer, inor uore yó highlight gora giyé. Toi incállah, ude añárar Rohingya zatolla buli no, zedún refugee asé, zehón refugee beggúnor on behalf zehón añáre invite goijjé, añáttu hár uggúa refugee, 50cán decor refugee eçé Malaysiat asé, beggúnor on behalf añáttu hotá hoó goijjé. Te beggúnor eçé refugee r mamala ókkol hoilla soledde, hoilla no soledde, ar añárar refugee ókkolore dóra fara gorer, ar asylum seeker zará refugee bonibálla buli, endilla 5 bosór, 6 bosór, 10 bosór wait goijjé, aijjó fonto UN r card no fa, UN r register no fa. Te inor uore yó añár torfóttu highlight gora giyé, sofata ziín añí eçé endorse di, inor mazé beggín hár ekkán A to Z fonto añárar mamala zedún soler inor beggínor uore añí highlight goijjí. Highlight gorí baade fúdde ítara zibá organizer asé, organizer email or mazé añí meeting ot zaibar age foóñsai di. Te ítara participate zedún óiye, tarar email or mazé inore forward goijjé, baade ere screen daháiye de eçé yó añára ziín endorse di, recommendation añárar torfóttu, Meherumor torfóttu refugee r mamalar uore recommendation ziín asé, beggín añí highlight goijjí. Toi highlight goijjí de eçé añáttu eçé góror mazé, añár office or mazé printer or ink furai giyé hísafe clear gorí tuli nili no aiyé printer or mazé, eddok eddok leká uçí aiccé. Toi tarare añí ziín PDF file loi ziín añí email or mazé di, inor mazé full detail li asé. Toi foila sátor mazé óilde front page óilde ibá. Toi ibá óilde front page. Toi eçé añárar mamala ókkol beggín highlight goijjí de eçé bútore. Toi baki 2 lombor page óilde in. Toi 2 lombor page óilde in mamala. 3 lombor page óilde, 3 lombor page óilde ibá. Toi onora zará fori fare foriba, fori no fariba de tará fori no faribo. Toi eçé hár ekkán issue añí tuli dóijji. Toi eçé 4 lombor page óilde ibá. Toi eçé step step beggín leká giyé. Añárar problem ókkol, refugee r problem, asylum seeker problem ókkol beggín eçé leká giyé. Toi iín uore añí 20 minit fonto speech di. Toi video goillé yó organizer goijjé, añára gorí no fari kiyólla añí nize baze speech di hísafe añára eçé group loi di iya goijjí, endorse goijjí, group loi di abar group group loi di iya gora giyé, hon kiyór problem, ki problem, hon group or ki problem soledde iín uore. Toi ibá óilde yián last. Toi iínor uore beggín añí hoi fari zeddúr añárar koume añáre information diyé, eddúror mazé añí zeddúr hoi faijjí, eddúror mazé añí iínore documentary banai di. Ziín añí note gorí raikki, añárar koume añáre live or mazé hoódde asé, bout dilla issue ókkol, baade endilla añáre personally phone or uore, WhatsApp or uore diyé de asé. Toi añárar koume ehón ham goittó no der, ham gorí no farer, baade hamot gelé dórer, noóile hamottú Yunus sorkar loi nilai di féler. Toi government e zehón majikan ókkolore, endilla employer ókkolore action lor, toi yián lla buli bout majikan ókkole, bout hamor giris ókkole refugee ókkolore hamottú bair gorí di félaiyé de asé, endilla bicéc refugee ottu ham nai de asé. Eçé bútore prai 50,000or uore óibo Rohingya aijja forzonto UNHCR card no fa, éilla kiyóttu 7 bosór, 8 bosór ódde asé. Toi eçe mani aró kiyólla eto bosór forzonto UN card no fa óile yíanore añáttu thrang gorí buzá foijjé, tará zehón question goijjé añáre. Eto bosór kiyólla manúic uggúa ze UNHCR mazé appointment no fa, register no fa, toi yíanore añí tarar policy kiyólla buli no fa de, hon system ore refugee kiyólla bicéc Rohingyattu zehón education hom, toi ítara ze system or uore refugee re register goríbolla system diye, system ibar mazé ítara goilleyó, time or uore ítarattú fún azi zagói, fún noóile dhaite loféle, toi fún gile ítarattú nombor ín azi zagói, toi nombor azi gile ítara abar communication goríbolla, nombor zodi telefón táile telefón nombor no faile UNHCR e time or uore communication gorí no fare, ar communication gorí fare de nombor to time or uore UNHCR e mostly re éilla contact gorí aiyé de nái. Ar UNHCR e ze nombor hodún diye, ín or mazé 24 gonta busy dahá, bout zone bout daháttu fún mare de asé. Toi time or uore asylum seeker ókkole mani fún or honó ekkán zuab no fa de asé, éilla honó ekkán email dile email or mazé zuab no de, auto reply gore. Toi yíanolla buli refugee ókkol mani éilla undocumented, unregistered uore facing gorer de asé. Toi ér bútore ehón Malaysiar mazé dóradóri zehón beci soler, beci éilla asylum seeker dóra há de asé, detain goijjé de asé, tarare mani immigration detention center mazé foóñsai de asé. Toi bazu bar UNHCR card asé de tarare on the spot eri dóri asé, ar bazu kiyóre 14 din bade eri dóri asé, UNHCR loi di immigration e check gorí bade tarare document yían sóiyi ne no sóiyi sai bade eri dóri asé. Ar hodún case loi dóre de tarare mani éilla business gorer, business ma lot táiye, noóile éilla mazé taralla case kúle de asé. Toi bout dilla refugee de asylum seeker e bout dilla mamala uore facing gorer de asé. Toi ínore hoilla goille añára zodi Malaysiar mazé, Malaysiar dec yíanore zodi añárattu zodi support gora fore óile, Malaysiar economy zodi tula fore óile, toi refugee re opportunity diya foribo. Ek lombor refugee re legally ham goríbolla éilla ekkán opportunity diya foribo. Toi refugee re éilla refugee to time or uore levy baya gora foilleyó, éilla refugee hísabe zeddúr levy baya gora fore heddúr. Refugee zodi levy baya goille zodi government e zodi ekkán legal document dile yían loi zodi ítara ham goille, ítara beçi fuain salamat tákibo, ítara yó safety, security, and ítara time or uore ítara ham gorí, legal uore ham gorí faribo. Toi tarar family ar duk no faibo. Toi yían añárar torfóttu recommendation diya giyé. Ar zara UNHCR card no fa de ítarare age zeilla UNHCR or office or mazé muúntu bus ókkol dito, post bus ókkol dito, éilla bazi ki fax maitto, éilla email dito, ítarare ín sai di zodi tarare zodi UNHCR ttu saile ítarare call gorí di, mani appointment di fare, ítarare éilla suzuk gorí diya foribo, tara zoldi ttu zoldi zeto ítara UNHCR mazé check faibolla buli, éilla UNHCR mazé register faibolla buli, UNHCR ttu yían abar new gorí di, éilla opportunity diya foribo, éilla uggwá option diya foribo, ziyánor mazé refugee, asylum seeker zara UNHCR olla buli entezar goredde, 7 bosór, 8 bosór, 10 bosór, ítara hom time or bútore ítara appointment faibolla yían UNHCR ttu mouka gorí diya foribo. Toi ar human trafficking or mazé victim óiye ítarare éilla maiyafuain ókkol éilla detention camp ot asé, fuain ókkol detention camp asé. Toi Malaysia óilde maiyafuainor kanun sign goijjé, gurafuainor kanun sign goijjé. Toi ínore mani hámaha Malaysia ttu ínore protection dibolla buli, ínore hefazoti dibolla, ínore legally tái faribolla éilla option dibolla buli Malaysia ttu yían zimma bone. Toi ze decor ók goi, maiyafuain morotfuain ínore Malaysia ye ze decot añára así, e decor hámaha ítarattu ítarare protection dibolla buli right asé, ítara kiyólla kanun ínore duwa kanun sign goijjé. Tar uggwá añára advice dir mani refugee zibá uggwá kanun asé faille ba Malaysia re sign goríbolla, ar refugee zetún fúnto nizor decot otóba negara country, third country zai no fare, etún fúnto refugee re mani eçe tákito dibolla, mani tarare ham horos gorí faribolla, ar fonná fori faribolla, éilla biya cádi ó de ínore legal hísabe eçe biya cádi kanun mozin gorí faribolla. Toi ínor uore añárattu beggín hoó giyé, ar fuainnore éilla student zara Rohingyar fuain ókkol asé, ítarare basically normal formal fonná fori faribolla suzuk dibolla. Toi yíanor uore highlight gora giyé, sófot mazé lekí re eçe main main point ín beggín leká giyé. Toi aijjar meeting ibá óilde, aijjar meeting óilde July masor mazé abar ibáre reduce goribo, reduce gori bade June or 14 tarikor mazé ne 24 tarikor mazé ibá United Nation or mazé areggwá meeting óibo de, ibár mazé Malaysia report submit goribo. Eçé bútore añára zará civil society organization ókkol zará attendant óiye meeting ibár mazé, tará zar ze tarfóttu ziyán view diyé, view yían uore ítara research, recycle gorí di, ziyánore ítarattú impose gorá foribó, ziyánor uore ítarattú main ziyán insánor right, basic right ziyán asé, yían uore ítara mostly focus goríbo, first priority di di, yíanore ítara report or mazé lekíbo. Ar zodi añára ze meeting zibá goijjí ba report mozin zodi kiyólla civil society yó eilla United Nation or mazé report submit goré, government hoóde state ókkolottu yó submit goré. Toi dunuwa zodi uggúa noóile, toi Malaysia zibá submit gorí fare, government ottu zibá submit gorí fare, deny goríbo. Toi ítalla deny no fán Malaysiar government or report ibá, ítalla aijja Malaysia mazé zedún civil society organization asé, registered NGO ókkol, beggúnore dakire hattó honna migrant worker or illa losam ókkol legal ham gorédde ítarar ki problem ókkol asé, iínore mane reduce goríballa buli illa hoó giyé, illa aró oinno oinno, illa asylum seeker, refugee and women, children, fuain óite, maiyafuain óite, baade aró oinno oinno hamor gurar mazé problem ókkol asé, baade medical, mane refugee ókkol, asylum seeker ókkol, illa hospital or mazé beci bill ókkol báiya gora forer, baade ar zarattu refugee UNHCR card nai, ítara government hospital or mazé treatment gorí no fare, ítara gile treatment gorí ítarare accept no gore. Toi as a human being, uggúa insán óite hámaha urgently honóggua manúicottu dangerous biyaram óiye, dangerous noóile accident óiye, hámaha ítarattu document tók no tók ítara hámaha age first priority ítare hospital mazé gosí ítare treatment goranor yían ekkán zorurot. Toi e bafe añárattu ziyán hoó foré yían beggín, bout dilla issue re, sófatar mazé bout dilla issue ókkol leká giyé añárare Arkanor mazé ehón forzonto military government, military zalem, illegal government e baade oinno oinno Arkanor zobinor mazé illa armed rebel group asé re ítara añárare koumore aijja forzonto zulum gorí aiyér de. Toi ageyó añárare zulum goijjé de ítarar torfóttu zulum goráiye añárare. Toi iín ziín ehón practically ór, iín uore highlight gorá giyé. Toi hagos zará fori fare, ítara óite fare, añí Facebook ot tuillum, ar oinno social media mazé tuillum, hodún social media mazé beggín tuli no faijjum. Kiyólla edin eçe example Twitter mazé sairgán bel di fare de. Illa LinkedIn mazé sairgán. Toi Facebook mazé bec di fare, illa attachment. Toi TikTok ot di fare. Zodi mone hoó din di fare, video banaile. Toi yíanolla buli añí tuáñrare bout zone fusálot de zahur bái, aijja meeting giyé de dahá zar ki ki hoiyó añárálla, ki ki highlight goijjó, toi ítalla onorare video banai di. Hotá yíanoré onorare message foóñsai de. Toi fottí bosór zibá uggúa Malaysiar mazé meeting ó, UN SDG meeting ibá, ibár full iya óilde Sustainable Development Goal buli hoó. Ibá fottí bosór fottí decór mazé goré. Baade gorí baade ítara decór kanunor report ókkol ítara kabba kula mazé zibá kabba Human Rights Council or mazé, UN Human Rights Council or mazé zibá report submit goré, ibár mazé ítarattu fottí bosór submit gorá foré. Toi íba sai baade UN óite, UN member state country óite high level 15 wán dec ziín UN Security Council or mazé asé, ítara ín report mazé saiyóre hon decór hoddúr, mani illa ki hoó de financial support asé, illa bout dilla support gorá de asé, er zodi mostly ze dec íne zodi kanun ziín, UDHR kanun ziín asé, mostly zodi majority zodi ítara follow goille ítarare mark de. Ziín dec decór mazé human right UDHR mazé violation goré ítarare mark homai féle, baki tarár uore oinno oinno sanction ókkol lagabo. Toi ítalla aziyar meeting ibár hotá óilde eddúr, toi beci lamba óile tuáñrattu fúnte musibot. Toi acá gorí zedún báiyaine video saiba, beggúne share goríba, hár uggúa báiyainor social media mazé. Toi zeto beggúne hoi fare, aziya meeting ibár mazé añára kiyór befare discuss goijjí de, kiyór befare añára hotá hoiyí de. Toi mostly de meeting ibá óilde hár ekkán issue r uore. Kiyólla ekkán dec sola de ere bout dilla policy r mazé, policy re active gora fore, bout dilla policy r mazé sola fore. Bout dilla toi ere añárare naforot gor de, inora message iye se goríballa, iye te goríballa, illa multimedia ziba ONG asé, ibare mani ibattú hár ekkán social media mazé naforoti soler de, inora message bon goríballa, itarare action loiballa, illa ere añár hotá ziyan social media mazé lockdown mazé óiye, yiánor uore añí justice, aijja fonto justice saiballa buli, kiyólla ekkán no óiye de ekkán mamela ekkán yiánor zoriya aijja fonto refugee re naforot gorer, naforot foida óiye. Toi yián hámaha government ottu public or hañse declare gori diya óiye de, yián hodin fact diyan hodin edit gori di, hodún insánoré naforot foida goríbolla buli, éilla enemy goríbolla buli, éilla goijjé de yían zani faribólla public, Malaysiar public óite, netizen óite, yían governmenttú responsibility bone, governmenttú accountability bone. Yían publicoré cánti dibolla, publicoré sóiyi gán zanai dibolla. Toi yían óra highlight goijjí. Toi aijja fúnto añárar uore, añárar Rohingyar uore, specially añár uore, éilla threatening, harassment, éilla gorédde asé, kiyólla, e fake news yíanor zoriya. Éilla añárar Rohingya yó aijja fúnto bazi kiyé, añárar Zahur báir zoriya añára éilla kenza gorír. Toi yían añára hoiyí, añárar nizor koumor dare, e allegation yíanor zoriya naforot gorédde asé, añáre búl bafedde asé. Éilla migrant óite, baade oinno oinno refugee ókkol óite, añálla buli mani aijja Malaysiar mazé refugeer mamela yíanor uore, mani refugee ókkol bout dilla facing gorédde yían, éilla refugee community ókkol hoódde asé, éilla zanadde asé. Toi yían kiyólla golti ekkán hóbor viral gorór zoriya edit gorí di, golti hóbor ekkán edit gorí social media mazé viral gorí, yíanor zoriya aijja refugeer uore naforoti foida óiye, éilla migrant worker uore naforoti foida óiye, éilla civil society organization óite community based organization beggúnore naforot gorér. Toi yíanor añí mostly welcome gorí highlight goijjí. Toi acá gorí onora añár hotá eddúr buzí faijjó buli acá gorí beggúne. Toi meherbani beggúne video wa last, foila start óile last fóddu fúniba. Toi Allah iya zeilla tuáñralla buli refugee ókkololla muúntu tíyai di, éilla uggwá high level ókkolor meeting mazé zai di, añárar issue r uore highlight gorí faridde, yían Allah mouka diyé de yíanolla buli, age Allah cúkuriya zanaiba, baki añálla dua goríba, cámne yó añí onoralla buli, añárar refugee ókkololla buli, éilla Rohingya ókkololla, Rohingyar mamela ókkol solodde yíanor uore highlight gorí faribálla Allah mouka dibálla beggúne dua goríba. Toi añár hotá óile eddúr báiyain, añár hotár mazé honó ekkán golti óile añáre maf gorí diyo, ar eçe añí hotá lekí de beggín goli giyé goi, sófatar mazé añí tuáñra zodi hotá beggín buzái no didde ói tákile eçe, hodin hotá buzái faridde asé, hodin hotá buzái no faridde asé, kiyólla video lamba ói zaiboi. Toi yíanolla buli onorattú maf sai. Toi onora ziín opinion asé, ín beggín añí óde golai hagosor mazé lekí. Toi ín hár uggwá participate, UN óite, government óite, éilla Nangenjare Wenje ottu aiccé, éilla Prime Minister department ottu aiccé, baade Minister department ottu, bout éilla department ottu manúic aiccé, baade UNDP nize baze usong goijjé ibáre, United Nation Development zibá asé, ibáye nize baze government loi tará organize gorí ibá goijjé. Toi yíanor mazé Allah yíanore mouka yían diyé de, añára Rohingya, añára oinno oinno refugee ókkolor mamela uore facing gorédde, ere Rohingya oinno oinno koume hóraf kam gorí añára Rohingyar uore bazar, kiyólla UNHCR e honó ekkán ID mazé Rohingya hoiyóre no leké, mani zator nam no lekón zoriya, beggúnore Rohingya hoiyóre dóri boi táke. Toi yíanolla buli UNHCR ttu cámne zodi documentary éilla produce gorá foredde óite tákile hámaha race and the religion or nam leká foribó, ar religion no lekíleo race hámaha bangsar nam leká foribó, zehetu hone bec maincé crime gorédde yían, hone golti gorédde yían, government edde e decor public e hoi faribán. Toi yían añár torfóttu dur fúnto zanai di. Toi acá gorí onora báiyain beggúne buzí faijjó. Toi Allah ye añárare yá dilla ham goríbolla mouka diyé, cámne yó mouka dibálla buli, cámne yó onorar dukkór halot ókkolore añára hár zagar mazé highlight gorí faribán, mouka faibán, onora dua goríba. Toi añár hotá óile eddúr báiyain, hotá zodi goli gilé maf gorí diyo. Toi acá gorí onora añár hotá hoitó saidde eçe beggín goli giyé goi, añí tuáñrare eçe zedin lekí edin hotá añí beggín no buzáir. Toi hodin hotá direct eçe social media mazé hoi faridde asé, ar hodin ziín hoile añáralla aró propaganda óibo, hotá éilla hotá hoi no faridde asé. Toi ín añí hagos pannar mazé lekí de asé. Toi acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi meeting ibá óilde Sustainable Develop Goal, UN SDG Malaysia. Toi acá gorí ei meeting ibát Allaye yar age yó uçáiye, ehóno Allaye e bosór uçáiye. Toi onora dua gorón zoriya ódde ítara añáre invitation diyé, invitation loi de añí giyí. Toi añí giyí de añár research añí átot loi bade koumor safety, koumor uore problem sódde ín, añár uore zodi, añáre zodi attack goilleyó, añár uore honó musibot aileyó, tarfore añár koum basi faribó, añár koumor uore honó ekkán enzam ai gorói zadde ín ore óite fare kissú homibo, ín highlight goille, toi government e kissú ínore reduce goille, government e kissú reform goille, óite fare public or cámne zodi government or torfóttu honó ekkán announcement nilaile, e mamela ziín uore highlight goijjí, óite fare cámne añára refugee r uore, éilla migrant worker or uore, éilla ziín soler ín homi zaibo, yían uore añár uore risk aile goi, añáre attack goille goi, añár jan bole luksan óile goi, tarfore añí himmot gorí, tará invite goijjí, yían mazé invitation añí accept gorí raikí. Toi añáttu zeddúr capacity asé, uggwá mehermot zimmadar hísafe, Añí as uggwá human right or ham organization hísabe community base, añáttu zeddúr zimma asé, eddúr zimma loiyóre añáttu zeddúr hoó foijjé, eddúr añí hoóiye, eddúr zeddúr highlight gorí, eddúr highlight goijjí. Toi acá gorí onora beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salamat bir Bulam Ramzan. Toi acá gorí beggúne, ibá óilde faithfully month of Ramzan, toi beggúne dua goríba, beggúne fañs wokto nomaz foriba, tarabi foriba, ar hár uggwá báiyaine kucíc goríba 30 ruza rakí faribán. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.